PU 4. PU 4, Kocang Dangin. Bisa, buat Tuani aja bisa. Mas Dewi Dewi, Oh ya, tidak kating égar-gar gitu, raris. Sampun prasida mirengang. Nah. Wacana nira sang watawing Saluiring daging-daging atur Ida Sang Udawa, pamekas wénten irika ring peparuman agung. Panasan. Yéning parnayang raris, waluya sakadi pusuhé sané sampun sekar nedeng mekar, sekaré waluya sakadi kekebusan antuk kasepuh angin. Sumekari tekaning wedana umi. Mangawinang raris i sekar punika dahating kembang antuk wangunan geribisan sabehé raris rikalaning wengi. Inggih pidaging mangkin uningayang raris makadi Ida Sang Prabu Kresna. Mantu Wantah ida né mangkin ayah jaga pacang mantu ka jeroan purin ida né. Iya, sapunika taler né mangkin ida sarat jagi pacang. Pakoleman idané punika sané sampun-sampun. Putri Utami. Aduh. Di ambarané. Sampun kénten nyisiran. Wénten ring Ida Roma. Wénten mriki. Roma. Wénten gayan mriki. Nah, jukung, siki jukung. Jagi ngaturang pakelem. Utawi nyaman topat, ada. Mangkin mawali mayun kelod, nggih, mawali. Inggih tujuh. Nista kaping kalih mapiranti antuk Inggih tujuh. Nista kaping tiga mapiranti antuk wangen peta sekar. Pangununé majeng ring Sang Hyang Tri Purusa. Sing dadi tanda durusang. Panuntunan, sampun kénten Betara Lingga. Lingga Purusa, Lingga Perdana. Titiang matur, majeng ring Sira Mantulanti, Ya, kawan. Keras kuning. Lobleng, lobleng, lobleng. Ya. Dengan apa? Selamat saja. Ade pajengin api okannya aja Ade. Dalem dulu anak tua. Ya kalau katanya hari ini pesan. Perasané, Mas, perasané ini ya. Ada lagi perasané. Ulang kasih cucinya lagi, nanti perasané siap. Perasané siap. Menang kedék, menang kedék, menang kedék. Ibunan api jang kedék kéné. Incuk ento dedeg, rambut kukul ren. Kebetulan ya teka. Oh, anak si Banim lah ya. Ya, pas dia kan dia main kebuk kukul. Tukang potong teka. Dék, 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 dék. Dilakukan majanten pisan, jadi Pemutusnyané makasami. Iya, lengai. Bukan ini sing ada anak gandeng ke dalam. Kangin, kangin munggah, nanti kau. Nah. Pacang nyelang mungguing. Padita palan. Cak, cak. Wantah kalu. Sané patut yén petang pacang. Pang pada ngenah. Action, action. Nah, goyang-goyang. Oh, satu, satu. Goyang, ngabéh beras nuwun, Bang. Kepala desa, juga. Ngabéh beras, ngabéh beras. Né, lulung betén kalang, bosan banjot to kenyan. Gergaji né mangan to, Bang, situ. Nah, itu wa cara nget pasti ucing gergaji. Kamu ada udang dia? Udang tadi. Balik mat lana dong. Susutan apa tuh menek. Kali kada makamban, makamban. Panjang ké punika krama Bali, sakéwanten sampun madasar ning pangayunan. Atur kita, yadiastun canang, yadiastun semantra, sakéwanten madaging kayun nirmala ning pangayunan punika. Yang penting sampun pangayunan ipedengan punika sané bakti lintang. Raris pangayunan dadi mayadnya sakéwanten madaging kadot-kadot. Madaging punika ragu-ragu, nika kabaos punika. Napi jagi puaran punika jagi ring pangayunan. Jaga-jaga, aku ada timbalan ya. Ampun, nggih. Mana mendengar betul ya, dengar terus. Sementara dia tidak hormat, tidak hormat. Dia baru boleh pasang lama. Kalau terus lama, terus. Nggih. Niki, niki tiang pun nganggo bawa-bawa. Tiang aja kan dia. Bawa ke pulang deh. Ida Prabu Mayadanawa. Inggih, sané mangkin turun titiang. Nika, nika kelas nika siki. Nika, nika, nika. Ketosé nika, nika. Ring daya pulaka. Ini sampun, sampun puput. Raris kita ring, oh ya ampun. Para déwa. Nah, seperti apa? Nah, berangkat, nah. Pelukis? Satu pelukis. Tidak ada yang titiang memang. Ida Sang Hyang Indra harus menang modal di sakti. Mirah, mirah. Malih japa mantra mudra miwah ucara mantra puniki. Parang genah. Jaka wénten geniné sané ngabar-abar. Raris sampun para sidepu. Nuhun. Semaraning puja. Batik kuning patuh gandum sih. Harapan, putran, dane, sami, pekayangan. Awas, Man. Kan mati penyuné benang siyih nih, Kak. Tapi di sini pisang. Pernapasan, dua pernapasan. Iya, karena ya bisa di darat. Ampun, lengkap niki. Putih kuning nih, Kak. Bisa ini. Betul lah, Bang. Beneran? Betul lah, Bang. Pan, pang gaul sareng kambingnya kurang aman. Ber, betul lah, Bang, Ber. Kenapa, Bang? Durane dapet anak. Oh, berarti sana nak kira makan rumah nih. Kambingnya ada, Bang. Ini lagi boleh, Bang. Ini kita ada membaca. Nah, oke, kita ngajak ke WC nih. Kita bebet. Ini ada nanya. Senjata tuh. Daging pangawruh sané suba aji sakti gawi pangawruh sané mangkin. Ida pangangkeran ngaturang sembah pangubakti majeng ring Ida Sang Naga Basuki. Lah, paham nih yang di sini.